Mengi merupakan gejala yang paling sering dijumpai pada asma. Selain batuk ataupun sesak nafas ya tentunya. Tapi mengi itu karena ada sumbatan di saluran nafas, terutama sumbatan bronkus dengan diameter yang kecil. Sehingga itu mengi itu tidak hanya terjadi pada asma aja. Beberapa kondisi yang lain itu bisa seperti bronkiolitis, mungkin ada inhalasi benda asing, kemasukan benda asing, atau pada bayi normal, ya kan? Perbedaannya apa? Kalau asma itu pasti dia menginya berulang. Dia harus episodik, terus kalau malam, terus akan hilang dengan pemberian obat nebulizer atau obat bronchodilator. Terus umumnya biasanya terjadi pada anak-anak usia 2 tahun ke atas. Bronkiolitis, benda asing, dan anak normal juga bisa mengi, tapi nggak seperti tadi, nggak bisa berulang malam hari munculnya dan bisa hilang ketika dapat obat bronchodilator. Jadi mengi itu nggak hanya selalu asma. Konsultasikan dengan dokter ya. Begitu juga sebaliknya, kalau nggak ada mengi juga belum tentu bukan asma. Oke, salam sehat.